Ку ҫул пӗлтерӗшлӗ уявсемпе, ҫавра ҫулсемпе пуян. Кӑҫал Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлӗхӗ йӗркеленнӗренпе 90 ҫул ҫитет. Ҫемье вучахне упракан, тӗрлӗ ӗҫе хастар хутшӑнакан хӗрарӑмсен республика аталанӑвне те пысӑк тӳпе хываҫҫӗ. Юлашки икӗ ҫулта та вӗсем сахал мар пархатарлӑ ӗҫ тунӑ. Вӗсене паян Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗн черетлӗ съездӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗ республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче йӗркеленӗ 26 уйрӑма пӗрлештерсе тӑрать. Мал ӗмӗтлӗ, пултаруллӑ хастарсем тӑрӑшнипе кашни уйӑхрах вун-вун мероприяти иртет. Шӑпах хӗрарӑмсен пӗрлӗхӗ ачасемпе ҫамрӑксен патриотизм туйӑмне ӳстерес енӗпе чи малтан ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӗсем пуҫарнипе юлашки икӗ ҫулта Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисен паттӑрлӑхне халалланӑ тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртнӗ те, иртет те. Чӑваш Енре тулли мар мобилизаци пуҫланнӑранпа вара хӗрарӑмсен хӑйсен ӑшӑлӑхӗпе ырӑлӑхне салтаксене парнелеҫҫӗ. Вӗсем валли наци паллиллӗ сӑмса тутрисем ҫӗлеҫҫӗ, ҫырусем шӑрҫалаҫҫӗ, гуманитари пулӑшӑвне йӗркелеҫҫӗ. Ҫак тата ытти сӑваплӑ ӗҫсене Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗ 95 ҫул пурнӑҫласа пырать. Чунӗпе черчен, ҫапах та ӗҫӗпе паттӑр ҫемье управҫисем малашлӑхра та ҫӗнӗ тӗллевсемпе пысӑк проектсем пуҫарса халӑх пурнӑҫне ҫӑмӑллатас тӗллевлӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Молокова, Николай Скворцов.